Kei te whakamānawatia tonutia e te Karauna ngā pakanga whenua o Aotearoa nei, arā, kua hokona e te Karauna te whenua i tū ai te pakanga o Ōrākau i Te Awamutu. Kua tae atu he reta ki te uepū o te pakanga o Ōrākau e whakamana ana i te hokotanga o taua whenua e te Karauna, nō muri mai i te whakamaharatanga ki te 150 tau i taua pakanga i tērā tau, ka pūrero ake te kōrero i te Pirimia, tērā pea ka hoko ia i taua whenua, Kia mau tonu ai te mana me te tapu o te wāhi i maringi ai te toto. Neke atu i te 1,000 hōia Pākehā i whakaeke i te pā o Ōrākau, otirā i te 300 toa Māori mai i a Ngāti Maniapoto, Raukawa, Waikato, Tūhoe, Tauranga me Tūwharetoa. Te otinga ake, 150 Māori i mate, 16 Pākehā. Kei te kōkiri tonu tētahi rōpū i te whakaaro kia tū he hararei ā-motu hei tohu i te rā i tū ai te pakanga o Ōrākau.